Nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv, yog tsoom muam npawg sawv daws, zoo siab hnub no peb rov qab los sib ntsib dua ib zaug ntxiv. Hnub no kuv npaj npaj tau ib zaj dab neeg no los yog keeb kwm puag thaum ub peb neeg Hmoob kho tsis teb kho laib lub chaw coj los rau peb Hmoob moog mus lawm ib me pliag zoj. Yog tias leej twg los pom kuv zaj dab neeg ntawm no thov pab like, pab share, pab nias subscribe thiab tiv tam pub rau kuv, txhawm rau kuv ua txoj tom ntej nej thiaj pom thiab kuv thiaj muaj dej siab dej ntsws los ua rau peb tau mloog laug lub sij hawm mus lawm yav tom ntej. Thov ua tsaug ntau. Lub sij hawm ntawd ces lub ntuj tsim lub teb raug, Nkauj Ntsuab thiab Nraug Nab nkawd thiaj los kho teb tsim lub chaw. Thaum lub hawm ntawd Nkauj Ntsuab thiab Nraug Nab nkawd los kho teb thiab kho lub chaw tag, nkawd thiaj yuav tau rov qab mus rau qaum ntuj lawm. Ces Nkauj Ntsuab thiab Nraug Nab nkawd thiaj los sib tham hais tias los tsim tau lub teb thiab lub chaw zoo tiaj tus, muaj toj roob hauv pes, kho siab zim, nas noog quaj nroo ntws, me huab cua tuaj txias zias. Ces nkawd thiaj li los hais tias nkawd muab av los puab ua tau ob tug tib neeg no na, ua tau ib niam txiv. Ces tus txiv lub npe hu ua Muaj Koob Tsheej, hu ua Koob Tsheej no yog tus txiv lub npe. Nyob li ntawm tus niam lub npe ces hu Suab Cua. Nkawd los ua lub neej tau peb xyoos, nkawd muaj ob tug me nyuam xwb os. Ces ob tug me nyuam no mas nws yog ob tug tub tag nrho. Nkawd tsis muaj txoj hmoo. Thaum ntawd Nkauj Ntsuab Nraug Nab nws tsim tau 100 tsav yam nyob hauv lub ntiaj teb no lawm, ces thiaj tsim tau ob tug Hmoob no, thiab ob tug tib neeg no nws los ua neeg. Ces ob tug los ua lub neej muaj ob tug me nyuam, ces dab tsov hlob hlob, dab tsov thiaj muab leej niam thiab leej txiv tom lawm, thiaj tseg ob tug me tub no nyob. Yog ob tug tub xwb ces tsis muaj poj niam yuav. Hauv ntiaj teb no mus rau qaum ntuj mas nws tseem muaj kev thiab nws tseem muaj chaw muaj choj mus na, ces nkawd thiaj mus rau qaum ntuj, nkawd thiaj mus cuag rau Yawm Saub hais tias, Yawm Saub, cas lub ntuj tsim thiab lub teb raug, wb los ua neeg nyob rau hauv ntiaj teb no, ua cas lub ntuj yuav tsim tau wb ob leeg xwb? Ces Yawm Saub thiaj noog thiaj teb nkawd tias, Me tub, lub ntuj tsim lub teb raug, kuv tso Nkauj Ntsuab Nraug Nab nkawd los tsim teb kho chaw pheej teb kho ntiaj teb kom ntiaj teb tiaj tus. Nkawd los tsim tau 100 tsav yam nyob hauv ntiaj teb, tsim xyoob ntoo, tsim txiaj txhu, tsim 100 tsav yam, ces nkawd tsim tau neb niam neb txiv nkawd ob leeg na, tiam sis dab tsov hlob hlob, dab tsov muab neb niam neb txiv nkawd tom tuag tas lawm. Ces thiaj tshuav neb ob leeg nyob ua neeg txom nyem txog hnub no. Ua li neb puas hlub neb niam neb txiv thiab mas ob tug me tub? Tus tub hlob teb tias, Hlub hos Yawm Saub, cas tsis hlub, pom xeeb wb niam wb txiv yug tau wb lawm wb yeej hlub. Ces Yawm Saub thiaj hais rau nws tias, Me tub, yog koj hlub koj niam koj txiv es koj yuav ua li cas? Ces tus tub hlob mas nws muaj tswv yim zog thiab nws paub zog ces nws txawm teb rau Yawm Saub hais tias, Yawm Saub, kuv hlub kuv niam kuv txiv ces kuv ua li no xwb los mas, kuv noj los kuv hawm, kuv pw los kuv hawm, kuv ua dab tsi los kuv hawm, kuv noj qab noj tsuag los kuv hawm kuv niam kuv txiv, ces kuv hlub kuv niam kuv txiv ces kuv ua li no tiag. Yawm Saub, ua li no es puas tau hlub mas? Yawm Saub tias, Ua li koj ces hlub lawm los mas. Me tub, koj ne, koj hlub li cas? Ces tus tub yau txawm hais rau Yawm Saub tias, Yawm Saub, kuv hlub kuv niam kuv txiv thiab, ces kuv hlub, kuv muaj tshiab noj los kuv hu, kuv muaj qab noj los kuv hu xwb. Me tub, koj ua li koj xwb los? Me tub tias, Kuv no xwb mas. Yawm Saub thiaj hais tias, Yog neb hlub neb niam neb txiv li neb, ces neb mus lawm ntiaj teb na. Neb mus lawm ntiaj teb ces neb mus ua qoob ua loo, neb noj, tus me tub hlob na, koj noj los koj tias koj noj koj hawm, koj ua dab tsi los koj hawm, koj pw los koj hawm, ces koj ua li koj hais os. Ho me tub yau ces me tub yau, nws noj qab los nws hu, nws noj tshiab los nws hu, nws noj li cas los nws hu li ntawd, nws muaj noj thaum twg ces nws hu no na. Ho neb ua neb li, neb tham tseg no thiaj li hlub tau neb niam neb txiv na. Ces ob tug me tub tias, Li ntawd neb mus ua ntej, kuv mam nrhiav tib neeg tuaj pab, nrhiav poj nrhiav sev rau neb. Ces ob tug me tub no thiaj mus los mus tsev lawm. Los mus txog tsev ces Yawm Saub thiaj los mus muab av puab lauj, puab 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 tau ob tug hluas nkauj zoo zoo nkauj tas zog li, tiam sis mas ua li cas los nws muaj sia thiab, tab sis mas nws tsis txawj hais lus, tsis txawj mus kev li. Pos vas muaj sia, pos vas ciaj sia, txawj ntsais muag. Ces Yawm Saub ua li cas los tsis tau li. Yawm Saub thiaj los mus thaum ob tug me tub no nws tsaug zog lawm, Yawm Saub thiaj los mus nyiag rho nkawd ob tug me tub no ob tug tav coj los mus rau rau ob tug me ntxhais ntawd, ces ob tug ntxhais ntawd thiaj txawj hais lus thiaj txawj ciaj sia ces los mus rau hauv ntiaj teb, Yawm Saub thiaj tso nkawd los mus rau hauv ntiaj teb. Yawm Saub tias, Me ntxhais na, neb pais ces tus hlob rau tus hlob, tus yau rau tus yau na, ces nej mus ua neej kom sib hlub, kom xwm teb xwm chaw, kom tsim noob neej puv ntiaj teb, kom tsim noob qoob puv ntiaj nra. Ces ob niag thiaj teb rau Yawm Saub tias, Li ntawd mas Yawm Saub, wb mus ces wb mam ua li koj hais os, wb mam mus tsim noob neej kom puv ntiaj teb, tsim noob qoob kom puv ntiaj nra, ua neej ib pluag ntau ntuj ib pluag ntau ntsis os, kom ua zoo li koj Yawm Saub hais na. Ces ob tug me ntxhais nws thiaj los mus tsev, los nqis los mus ntiaj teb lawm lauj. Ob tug los mus ntiaj teb ces ob tug los mus txog hauv ces ob tug me tub tsaug tsaug zog ces nkawd thiaj los mus ua tshais noj. Nkawd yeej tsis tsa ne, nkawd thiaj rau rau siab los mus ua tshais nrov nri nri nraws nraws ces ib me pliag ces ob tug me tub ntawd tsim los mus, cas me nas me noog quaj nroo ntws, xws li nqiab puag tim tej toj roob kho siab zim xwb, me poj daub dab laug mas quaj seev yees tim toj roob xwb ces ob tug, cas lam muaj ob tug me nyuam ntxhais los rau rau taws nws thiab los kom kom lauj kaub tais diav ntawd ne. Ces tij laug txawm hais rau nws kwv tias, Ob, yog ob tug me ntxhais ntawd zoo nkauj kawg li tiag, wb sim mus nrog hais lus soj, cas yuav mus zoo nkauj tag npaum li ntawd li, yog neeg los yog dab os. Ces nkawd thiaj li nqis plhuav mus ntawm txaj mus nrog nkawd tham thiab tias, Ob tug muam, neb yog neeg los yog dab, es cas neb los kov wb tej lauj kaub tais diav no? Ces ob tug ntxhais ntawd tias, Wb yog neeg os, twb yog Yawm Saub thiaj nrhiav tub mab tub qhe xa wb los nrog neb nyob los ua neb txij neb nkawm, los nrog neb tsim noob neej kom puv ntiaj teb, tsim noob qoob kom puv ntiaj nra, ua ib nplooj kom ntau ntuj ib nplooj kom ntau ntsis, kom ntiaj teb neeg nyob kom txhua no na. Ces ob tug me tub tias, Los Yawm Saub tso neb los los. Ces ob tug me tub ntawd hlub hlub ob tug me ntxhais ntawd ces thiaj los ua lub neej nyob tu noob neej kom puv ntiaj teb, tu noob qoob kom puv ntiaj nra. Ces nim no tej muaj peb los nyob puv ntiaj teb thoob plaws qab ntuj no, ces nim no tej muaj ib pab, tus tub hlob pab ces tej mus ntseeg Vajtswv, noj dab tsi los hawm, ua dab tsi los hawm, yuav pw los hawm, muaj tshiab noj los hawm, muaj tshiab hnav los hawm. Ho tus tub yau li ces tej yog peb na, peb ces yog neeg coj dab, noj dab tsi los laig, muaj tshiab noj los laig, muaj qab noj los laig, noj ib pluag los laig. Yog txog yus niam yus txiv lub txiaj lub ntsig ces yus tua tsiaj noj los yus thiaj li hu yus niam yus txiv los nrog yus noj, noj puas hwm haus puas yawm na. Ces nim no peb tej muaj ob pab, tej muaj ib pab tseem coj dab, muaj ib pab tsis coj dab lawm na. Tsoom phooj ywg ib tsoom niam tsoom txiv ib tsoom kwv tij muam npawg sawv daws na.